guys, welcome back to my YouTube channel. Dan ini aku mau kasih tau slime ya. Ini slimeku. Dia kayak lembut gitu ya. Ini aku sudah punya. Ini kayak lumayan lengket. Dia lumayan lengket ya, kalian bisa lihat. Aduh. Nih ya, kalian bisa lihat slimeku. Itu slimeku. Ya, tuh kayak warna pink gitu ya. Itu ya. Oke, thank you. Bye bye. Jangan lupa subscribe, komen, dan simpan albumnya. Bye bye.